Molweni, igama lam ndinguphelokazi, lo ngumhlobo wam uThina. Namhlanje ke sobe sithetha ngokuba yintoni i-transcription, yenzeka phi kwaye yintoni ukubaluleka kwayo imisebenzi yayo neenkqubo zayo. Ke i-transcription yenzeka kwiseli. Iseli yethu ke nakumfanekiso wayo. Iseli ke ineento ezininzi phakathi kwayo ezifana ne-ribosome, i-mitochondria ne-nucleus. I-nucleus ke siyifanisa nengqondo kwiseli. Le ngqondo yethu ke ngoku siba nento esiyibiza ngokuba yi-DNA. Kulapho ke transcription yenzeka kakhulu. Kuye kubekho into ekuthiwa yi-DNA ngaphakathi. I-DNA yiyo ke ithi yenze ezi proteins. Iprotein yinto esiyidinga mihla le ukuze sikwazi ukubaleka, ukuzilolonga, yonke nje into esiyenzayo ngenkqubo zethu. I-DNA transcription yinkqubo eyenzeke kwi-DNA. I-DNA iye iqhaqheke ivelise ii-strands zayo ezahlukeneyo. Transcription iye yenzeke kwizigaba ezithathu. Okokuqala, i-initiation, okwesibini, i-elongation, okwesithathu, i-termination. I-RNA polymerase iye ibambelele kwi-DNA. Xa seyibambelele iye ihambe ikhangela i-region ekuthiwa i-promoter region, apho iye ibambelele ngolwalomano oluphantsi kwi-10 region. Iye iphinde ihambe kwi-DNA apho ikhangela indawo apho izobambelela khona ngolwalomano oluphezulu. Loo ndawo leyo siyibiza njenge-10 region, apho kuye kwenzeke i-open promoter region. I-10 region kugcwele i-adenine ne-thymine base pairs. I-adenine ne-thymine base pairs zinee-weak hydrogen bonds. Loo nto ithetha ukuba kulula ukuba maziqhekeke. Ze i-open promoter region yenzeke kwisikhokelo esisuka ku-5' to 3'. I-mRNA isebenzisa u-3' to 5' as i-template strand. I-template strand leyo ze yenziwe i-strand ekuthiwa yi-antisense strand. I-mRNA xa seyigqibile ukwenziwa iye ifane ne-sense strand. Andase kwi-elongation kuye kwenzeke into esiyibiza ngokuba transcription bubble. I-transcription bubble into yenzayo ivula amacala e-DNA wethu. La macala e-DNA wethu iye ihambe ke i-core complex ecangkwayo iwakopisha. Eziba iwakopisha ke ifaka ii-nucleotides njengokuba nibona. Ezi nucleotides ziyi-complementary to i-DNA yethu. Zeke ke kwenzeke amacala amabini, yenzeka njalo ke i-elongation yethu. I-termination eyenzeka kwi-eukaryotes iye ibandakanye ukuchongwa kwe-base sequence ukuze icwangcise i-termination codon. I-transcription yethu eyenzeka kwi-mRNA igqityiwe. Eukaryotes sinento esiyibiza ngokuba yi-rho-protein. I-rho-protein ke inexanduva lokuthi nca ku-DNA complex ne-RNA complex ukuze izohlukanise yenze i-termination. Ikwanayo nexanduva lokuthi nca kwi-RNA. Nikhumbule ke bafundi ukutya iziqhamo zenu nemifuno ukuze iiseli zenu zisebenze nokusebenza.